Ułożenie praw. Praw przyznanie. Chłopi jak zawsze najmniej chronieni, bez przywilejów w czarnej ziemi u panów zagrzebani. Jednak i im konstytucyjne zapisy przynoszą to, czego pragnie każdy człowiek. Odtąd na możnych nakłada się obowiązek uczciwego zawierania umów, dziedziczności ustaleń, tak by i syn, i wnuk, i prawnuk tego, co porozumienie zawiera, mógł cieszyć się tym samym ustaleniem. A nadto każdy, kto powraca do Rzeczypospolitej, czy przybywa do niej po raz pierwszy, może wybrać, czy chce się osiedlić na wsi, czy w mieście, i sam kierować swoim losem, nie zaś jak dotychczas niewolniczym przeznaczeniem. Lud rolniczy, spod którego ręki płynie najobfitsze z bogactw krajowych źródło, który najliczniejszą w narodzie stanowi ludność, a zatem najdzielniejszą kraju siłę, tak przez sprawiedliwość, ludzkość i obowiązki chrześcijańskie, jako i przez własny nasz interes dobrze zrozumiany, pod opiekę prawa i rządu krajowego przyjmujemy, stanowiąc, iż odtąd jakiegokolwiek swobody nadania lub umowy dziedzice z włościami dóbr swoich autentycznie ułożyli, czyli by te swobody nadania i umowy były z gromadami, czyli też z każdym osobno wsi mieszkańcem zrobione. Będą stanowić wspólny i wzajemny obowiązek według rzetelnego znaczenia warunków i opisu zawartego w takowych nadaniach i umowach pod opiekę rządu krajowego podpadający. Lud rolniczy.